أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi, بإذن الله تعالى, am yal ass n lḥedd, ad nkemmel asefruri n wawal n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala di tsuret n Lbaqara. Mazal-aɣ deg uḥric wis 10, yeɛni d tagi i d lḥelqa tis 10 nebda deg usefruri n wawal n Sidi Ṛebbi di suret Lbaqara. Newweḍ-d ddurt iɛeddan ɣer wawal n Sidi Ṛebbi anda d-yenna: يا آدم أنبئهم بأسمائهم. Nessefhem-d à peu près d acu d nnaba, d acu d lxabar, d acu d amgarad yellan gar-asen di taɛrabt, d acu d lferq yeɛni yellan gar lxabar akked d nnaba. Ass-agi ad nkemmel di laya yellan deffir-s: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. Tagi d tamsalt yettwassnen mliḥ mliḥ. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. Belli Sidi Ṛebbi yefka lameṛ i lmalaykat, yenna-yasent ad tseǧdem i Adem ɛalayhi ssalam asmi i yenfex deg-s ṛṛuḥ, neɣ asmi i t-yexleq Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Lqur'an yettkemmil-d, yenna-d: إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Ala Iblis iggumma, yugi, yerfed iman-is, yenna-d fell-as Sidi Ṛebbi: استكبر وكان من الكافرين. Yeɛni yestekber, yerfed tuyat-is, iwala iman-is supérieur ɣef wiyaḍ, ɣef lameṛ-nni n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Mbeɛd yenna-d fell-as daɣen Ṛebbi: وكان من الكافرين. D win ikefren s lameṛ-nni n Sidi Ṛebbi, neɣ yekfer s Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yeɛni mi ara d-iniɣ yekfer, mačči yenker kan tallit neɣ l'existence n Sidi Ṛebbi, walakin yenker même lameṛ-nni n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, من الكافرين. Tura, la question qui se pose, d acu d-idexlen Iblis di lmalaykat? Rubbama win yettnadin mliḥ di Lqur'an, ad k-yini wac daxel tagi di tagi? Lmalaykat d lǧens weḥd-nsen, Iblis d lǧens weḥd-s. D acu t-id-idexlen di taluft-agi? Atan Ṛebbi yefka lameṛ i lmalaykat ad seǧden i Adem, sujud ṭṭaɛa, mačči sujud-agi neɣ i nessen akkagi nekni. Xaṭer, ma tagi n sujud ilaq ad neḥbes fell-as ciṭuḥ, ur d-yeqsid ara Ṛebbi subḥanu di lameṛ-nni i yefka i lmalaykat akken ad knunt s tgecrar ad seǧdent i Adem. Mačči d winna. Mačči d lmeɛna-s ad s-ṛekɛen neɣ ad s-seǧden akken ttseǧǧiden nekni i Sidi Ṛebbi subḥanu. Non. Wagi, lukan ad nadi ciṭuḥ di Lqur'an, ad naf belli yessefhem-aɣ-t-id Ṛebbi subḥanu. Lqur'an ifesser iman-is s yiman-is, yessefruri-d iman-is s yiman-is. Ṛebbi yenna-yaɣ-id: والنجم والشجر يسجدان. والنجم والشجر يسجدان. Itran deg igenni, akked ccǧur di lqaɛa neɣ deg umaḍal, d wid iseǧǧden i Ṛebbi. Amek i seǧǧden i Ṛebbi subḥanahu wa taɛala? S ṭṭariqa-nsen yeḥṣa kan Ṛebbi subḥanahu, gar-asen d Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Dagi ad nefhem belli ṭṭjur-agi ttseǧǧiden i Sidi Ṛebbi, ttṛekkaɛen i Sidi Ṛebbi, mačči am nekni, mačči am akka nettseǧǧid nekni, ad nessers aqerruy-nneɣ ɣer lqaɛa, ad neḍleb leɛnaya di Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Donc, tesɛa la manière amek i seǧǧden. Iṭij yenna-yaɣ-id iseǧǧed i Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, akk ayen yexleq Ṛebbi di ddunit, yettseǧǧid i Ṛebbi, yerna yettɛebad Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ɣef wayagi ad nefhem belli ur yeqsid ara Ṛebbi deg wawal-agi-ines, ur yeqsid ara belli yefka lameṛ i lmalaykat i wakken ad knunt belgecrar ɣef ar lqaɛa, i wakken ad seǧǧden i Adem, walakin sujud n ṭṭaɛa i yellan d ttaḥiyya. I yellan d ttaḥiyya, yeɛni ma kra d-yaweḍ d asnummer, ma kra d-ikcem yiwen si tewwurt-inna, ad ɣ-d-yini azul fell-awen, neɣ ad d-yini mselxir fell-awen, neɣ ssalamu ɛlikum, neɣ bonsoir, neɣ bonjour. Yuqa d acu ara ɣ-d-yini, ha? Ɣef wayagi, di Lqur'an ad tt-naf belli yebder-itt-id Sidi Ṛebbi, d acu s-nina: وادخلوا الباب سجدا. Tagi d yiwet n temsalt yeɛnan Sidna Musa akked Banu Isṛayil. Mi tkecmem si tewwura-nni n Maṣer, ادخلوا الباب سجدا. Ssuǧǧad iqsed din ttaḥiyya. Yeɛni mi ara d-kecmeɣ ar taddart, neɣ ad kecmeɣ ɣer tmurt, neɣ ad ikcem ɣer tmura, ilaq ad sellmeɣ ɣef lal-is, neɣ ɣef yimezdaɣ n dinna, neɣ ɣef, ilaq ad sellmeɣ fell-asen. D taḥiyya, i yellan am akka ara d-iniɣ s teqbaylit azul, am akka ara d-iniɣ ssalam, am akka ara d-iniɣ mreḥba, am akka ara d-iniɣ ɛeslama, yeɛni aṭas n wawalen i yellan. Donc, dagi ad nefhem belli d taḥiyya. Am akka ara s-yini, am akken ara d-tiniḍ di l'armée, ad d-iɛeddi ccaf, sxedmen akkagi. Ad d-iɛeddi, sxedmen akk iserdasen-nni, neɣ les militaires-nni, ad s-teḥḥin i ccaf-nni-nsen. D wagi, nukan ad nruḥ tma ɣer lmafahim-agi akk i ɣ-d-iqsed Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, même di taɛrabt, ad naf ayagi-nni, yeɛna ssujud. Donc, ttaḥiyya, amek i s-yenna Ṛebbi i lmalaykat, ur neẓri wara, lmuhim, ur yeqsid ara asǧad-agi n ukennu ar lqaɛa. Yettkemmil-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Tura Iblis acu t-id-idxel i temsalt-agi? Di surat Lkahf, d acu d-yenna fell-as Ṛebbi? إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. Wagina ad d-iqqar deg lǧens n lǧin, d ajenniw, ur yelli ara من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. Imnuda neɣ kra n lbaḥitin dagi nnan-aɣ-id belli iger iman-is ar gar lmalaykat, yeɛni mačči ad yuɣal d lǧens n lmalaykat, yeɛbed Ṛebbi, xaṭer-nni lmalaykat, faṭarit, iprugram-itent-id Ṛebbi, qqar-as lfiṭra, akken ad ɛebden Ṛebbi. Ur ttɛicin ara am akka nettɛic nekni s lxelq nniḍen. Lmalaykat iɛebden Ṛebbi jour et nuit, iḍ d wass, ur tetten, ur sessen, ur gganen, donc d yiwen n lǧens weḥd-s. Wagi, Iblis yebɣa ad tt-id-yawi am akken d lmelk. Am akka ara d-iniɣ tura, dagi di lǧameɛ, ad d-nini yekcem-d yiwen, nekkni aql-aɣ di taddart, di tmurt n Leqbayel, par exemple, ad d-yas yiwen d aṛumi, ad ixeddem am nekkni, am leɛwayed-nneɣ, ad ittẓalla yid-neɣ, ad ixeddem tiwizi yid-neɣ, ad ixeddem timecreṭ yid-neɣ, akk ayen yeɛnan ayen ixeddmen Leqbayel, ad t-ixeddem yid-neɣ, xas ur yelli ara nneɣ, deg lǧens-nneɣ. Nefs cci. Umbeɛd, asmi i d-ifka Ṛebbi lameṛ-agi, wagi yuɣal-d ar laṣel-is. Yemmekta-d taṣlit-nni-ines i yellan muxayyer, mačči musayyer am lmalaykat. Xaṭer lmalaykat musayyer. Ṛebbi subḥanahu iḥseb-it min lmalayka. Puisque iger iman-is. بارك الله فيك يا شيخ. قال للملائكة اسجدوا. Idda-d Iblis i lameṛ-agi. Exactement. Akka i yella lḥal, axaṭer-nni netta ḥaca, k-yeɛfu Ṛebbi, Ccix Wali Ɛli, iger iman-is di ṣṣenf-agi, donc tgerḍ iman-ik, ihi, k-yeɛfu Ṛebbi. Am akka ara d-tiniḍ tesɛiḍ arraw-ik deg uxxam, yella mmi-s n gma-k, neɣ mmi-s n weltma-k, yeggan yid-sen, itett yid-sen, asmi ara tefkeḍ lameṛ i yigerdan-nni-inek, autant que yella gar-asen, ilaq ad d-yeddu. Donc, autant que tkecmeḍ gar-asen, ad k-yeɛfu Ṛebbi a Ccix. Yeɛni, d tagi i yebɣa ad s-yini Ṛebbi subḥanahu i Iblis. Yessebgen-aɣ-d belli wagi laṣel-is min lǧin, wagi laṣel-nsen min lmalayka, donc aucune relation. Wagi iger-d iman-is, donc yedda-d di lameṛ-nni n Sidi Ṛebbi. Yenna-yaɣ-d mbeɛd sin, yemmekta-d belli netta laṣel-nni-ines, amek i t-id-iprugrammi Ṛebbi subḥanahu, muxayyer. Mačči musayyer, am akka ara d-iniɣ yiwen yettẓalla dagi, yiwen ur yettẓalla wara. Parce que yesɛa le choix. Mais lmelk ur yesɛi ara le choix. Ur yesɛi ara le choix. Ur yesɛi ara lḥel-nniḍen. Ad yeẓẓal kan neɣ ad yeẓẓal. Ad yeɛbed Ṛebbi neɣ ad yeɛbed Ṛebbi. Ulac, ixleq-it Ṛebbi akken. Izmer i ccɣel-nni i s-t-ixleq akken i Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Donc, agi, tura ad d-nesmekti ɣef Iblis-agi, tura, ayɣer i d-yenna fell-as Sidi Ṛebbi, إلا إبليس أبى واستكبر. Iblis d isem-is ccexṣi, d isem-is, ma kra d-nini, Ccix Muḥemmed, Muḥemmed, Muḥemmed ben Muḥemmed. Le statut-ines n cciṭan, le statut-ines, ma kra d-nini, wayen d ccix lǧameɛ, wayen d ccix likul, wayen d ṭṭbib, wayen d abugaṭut, wayen d jjuj, et cetera, netta d cciṭan. Ṣṣifa-ines, udem-nni-ines d cciṭan, dɣa neqqar-as ula d nekkni cciṭan. Mais isem-is ccexṣi, isem-is Iblis. Yeffeɣ-d, d acu d lmeɛna n wawal-agi n Iblis? D acu d lmeɛna-s Iblis? Di taɛrabt, yeffeɣ-d deg wawal n balasa. Balasa, ma akka d-tiniḍ yaysa, ma akka d-tiniḍ yuyes, ma yeqḍeɛ layas, neqqar-t ula s teqbaylit, yeɛni, yefles, yefles en réalité. Dagi, yeɛni, d kra imnuda, d kra n lmufessirin, lmuɛasirin, neɣ imaynuten, i d-yewwin, yeɛni, ijtihad am wagi. Nezmer ad nefhem daɣen acu d-yenna Ṛebbi subḥanahu: إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. وقلنا, aya tis 35 neɣ ma tis 34. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما. Dagina, mbeɛd atan yefra-tt Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Lmalaykat d winnat, atan ixleq-d Adem. Ixleq-d Adem, nnan-d kra n lbaḥitin, kra imnuda, belli ixleq-it pendant 40 ans, di 40 sna, bac yenfex deg-s ṛṛuḥ. Asmi i yenfex deg-s ṛṛuḥ, yenna-yasen: atan ihi, atan ad nefxeɣ ṛṛuḥ deg umdan-agi, neɣ deg umexluq-agi amaynut, neɣ ajdid ara d-xelqeɣ akka ɣer ddunit, ilaq ad s-tseǧdem ssuǧud ṭṭaɛa-agi yellan d ttaḥiyya, ma akka ara d-iniɣ tura, ikcem-d ar ɣur-neɣ tura yiwen, ikcem-d ar ɣur-neɣ yiwen, yusa-d si Bwira, yusa-d si Tubiret, par exemple, yusa-d si Bgayet, ikcem-d ar dagi ar ɣur-neɣ, di Tizi Wezzu, ad awen-d-iniɣ, ad d-nini, ad nesteṛḥbet yes, atan ad d-ikcem yiwen, yusa-d si Bwira, neɣ yusa-d si Bgayet, ihi ilaq ad nesteṛḥeb yes. Atan, mačči nekk ad d-iniɣ ad nesteṛḥeb yes, mi Ṛebbi subḥanahu ddat-ines ad d-ifk lameṛ, steṛḥbet yes. Steṛḥbet yes, la même chose i yexdem Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ɣef Adem-agi asmi t-ixleq. Tura xlaṣ, yennulfa-d Sidna Adem ɣer ddunit, yettɛici di ddunit. Lǧennet-agi-ni, ur nfehhem ara belli yella yettidir di lǧennet igenwan. Ihi, nkemmel tirra, ncallah. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وعليكم السلام. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yenna-d layat tis 34 neɣ ma d tis 35 di surat Lbaqara, tkemmel-d Sidi Ṛebbi subḥanahu awal-is, yenna-d: وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. Lǧennet ara nefhem dagi, ur d-iqsid ara lǧennet-agi i ɣ-yettarǧun, ncallah, ad nili n at lǧennet yawm lqiyama, maca d tinna i yebɣa ad d-issebgen di layat-agi. Yenna-d belli, même Lqur'an beɛd yessefhem-d belli lǧennet-agi werɛad i tt-yefteḥ Sidi Ṛebbi i yemdanen. Mazal ur tt-yeftiḥ ara Sidi Ṛebbi, ur tt-yeldi ara Sidi Ṛebbi, i wakken ad kecmen ar ɣur-s wid umu tt-ihegga. Yenna-d belli di lqaɛa-agi tella lǧennet. Deg waṭas n layat, yenna-d belli tezmer i wakken ad tili lqaɛa-agi, neɣ amaḍal-agi, ad tili d lǧennet. Yenna-yaɣ-t-id ɣef aqwam iɛeddan, yenna-yaɣ-t-id même ɣef yiman-nneɣ, yenna-d, par exemple, ɣef lqawm n Ferɛun, كم تركوا من جنات وعيون. Ǧǧan lǧennet, mačči yiwet n lǧennet i yesɛa Ferɛun akked werbaɛ-is, mačči yiwet, جنات وعيون, akked isaffen, akked lanhar, ما لا عين رأت ولا أذن سمعت. Tis snat, Sidi Ṛebbi ad d-iqqar belli d lǧennet-agi n igenwan i ɣ-ittarǧun, ncallah. Ncallah ad nili nat lǧennet. Ur tesɛi ara iṭij. لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. D-iqqar ur tesɛi ara iṭij. Mi tagi n ddunit tesɛa iṭij. Sidna Adem, yenna-yas: وإنك لا تجوع فيها ولا تعرى، وإنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. Ur k-ineqq ara deg-s uzɣal, ur tettlaẓeḍ deg-s, ur tettfaḍeḍ deg-s. Tagi d tin n lǧennet, ameɛna tid yellan di lqaɛa mačči kif kif, bien sûr. Lameɛna, ad nruḥ ɣer waṭas n layat, anda i d-yefka Sidi Ṛebbi d acu d amgarad, neɣ d acu d la différence yellan gar lǧennet n igenwan akked lǧennet yellan di lqaɛa. Yenna-d: وإذا الجنة أزلفت, tagi di tazwara tamessamit-id الجنة أزلفت, yeɛni s ad tt-yefteḥ Sidi Ṛebbi, neɣ ad tt-yeldi Sidi Ṛebbi i wat n lǧennet, i wid, bien sûr, i s-iheggan, i wid d-yewwin yid-sen amsinnig, neɣ amek i s-neqqar, apaspuṛ, i wakken ad iruḥ s-is ɣer lǧennet, i yellan, bien sûr, d lewqama di ddunit, i yellan d abrid lɛali, i yellan d taẓallit, i yellan d ṣṣadaqa, i yellan d Remḍan, i yellan d lɛamal ṣṣaliḥ, et surtout, wagi mefruɣ minnu, lɛamal ṣṣaliḥ, d très important, ilaq bnadem ad yexdem ixeddim azedgan akk iwennɛen mliḥ di ddunit, akken ad d-iḍmen amḍiq-is di lǧennet. Wa d yili من الذين آمنوا وعملوا الصالحات, akka d-yefka Ṛebbi ccerṭ i wakken ad yekcem ɣer lǧennet. Yenna-d: لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. Lǧennet igenwan ur yelli ara deg-s lekdeb, ur llint ara deg-s tkerkas, ur yelli ara deg-s tiwin d tiririn. L'hypocrisie-agi ṭṭuqten akka di ddunit. Nnamima, lɣiba, tisuqas-agi n yidlis ad t-ixzu Ṛebbi, yellan s waṭas dagi gar-aneɣ di ddunit. Meɛna Adem ɛalayhi ssalam, lḥiwar-nni yellan gar-as akked Yiblis, asmi t-ikellex, yenna-yas, d lekdeb i yeskaddeb fell-as. D lekdeb i yeskaddeb fell-as. Mi am lukan di lǧennet, ur yezmir ad yeskaddeb deg-s, ur yezmir ad yeskaddeb fell-as. Ayɣer? Par exemple, yenna-yasen, i netta akked yemma-tneɣ Ḥewwa ɛalayhima ssalam, yenna-yasen: ما نهاكما ربكما عن تلكما الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. Inha-ken-id Sidi Ṛebbi ɣef ttejra-ihinna, axaṭer ma teččam deg-s, ad tilim ya imma d lmalaykat, ya imma ad tuɣalem من الخالدين, yeɛni ur tettmettatem ara, ur tesɛum ara akk taggara deg-s, tettɛicem mal, ur tkeffu ara tudert, yeɛni ulac lmut. D win umi qqaren lxuld. Mi am lukan di lǧennet igenwan i yella, ma akka d-qqaren wid yettnadin di Lqur'an. Atan من الخالدين حكما. Atan di lxalidin, axaṭer win ikecmen ɣer lǧennet من الخالدين. Ad ikemmel tudert-is dinna, ur yetmettat ara, ur yesɛi ara tilisa, ur yesɛi ara tamettant di lǧennet n laxert, ncallah, neɣ lǧennet yellan deg yigenwan. Ɛla kulli ḥal, aṭas i nezmer ad d-nernu deg-s. Par exemple, la yellan deffir-s: قلنا اهبطوا منها جميعا. Asmi i ttwakellxen Sidna Adem akked yemma-tneɣ Ḥewwa, ččan di ttejra-nni i fi ten-id-inha Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yenna-yas: "Rset deg-s, rset deg-s." Tarusi, s neqqar s teqbaylit, lhubuṭ s taɛrabt. Même di Lqur'an Lkarim, ad naf belli Sidi Ṛebbi yebder-aɣ-d ɣef Sidna Musa, amek i s-yenna i lqawm-nni-ines: "اهبطوا مصرا", rset ɣer tmurt n Maṣer. Am akka ara d-iniɣ, rekbeɣ syagi seg Iɛeẓẓugen, rseɣ di Tizi Uzzu. Rseɣ deg Tizi Uzzu. neɣ rseɣ dagi deg Friḥa. Rekbeɣ sya, rseɣ. Hbeṭ, akken qqaren s taɛrabt, hbeṭ, neɣ nzelt. Donc, dagi nezmer ad nefhem belli lhubuṭ la yeɛni, maca meɛna-s yers-d deg yigenni ɣer lqaɛa. Ers-d ɣer ddunit, yeɛni ad tbeddel fell-ak la situation, ad tbeddel fell-ak liḥala, ad tbeddel fell-ak teswiɛt. Wagi daɣen ttejra. Ttejra, ifi t-id-yelha Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Di taɛrabt, imi s-nina tilkuma, mais en réalité di taɛrabt, nina tilka. Ttejra-yihinna, mačči ttejra-nwen, même di teqbaylit neɣ ttejra-nwen, neɣ ttejra-yihin, ça fait deux. Yella umkan meqqar. Donc, mi ara d-iniɣ ttejra-nwen, automatiquement, di ddunit, d ttejra-inu, nekk i tt-iẓẓan. C'est vrai, d Ṛebbi. U di ddunit, tettkupli llunta d ddkar, i wakken ad tefruri liḥala, ama ɣer lḥiwan, ama ɣer bnadem, ama ɣer ttjur. Même ttjur, sɛa nnta, sɛa ddkar. U ilaq ad kuplin i wakken ad d-fken iferwi, i wakken ad d-fken lfakya. Lameɛna tin n lǧennet, xaṭi, ulac deg-s ayagi, d'après d acu ɣ-d-yessefham Lqur'an. Ayagi i d-nefka akkagi, nebɣa ad d-nessebgen kan belli d aṭas n layat i d-yennan di Lqur'an belli tella la différence meqqret gar lǧennet yellan deg yigenwan akked lǧennet yellan di lqaɛa. Sya ddurt d-iteddun, ma yeḥya Sidi Ṛebbi, ad nkemmel, ncallah, di teqsiṭ-agi n Sidna Adem, tiwsaɛ di kulli ḥal mliḥ. Ad nessiyi, ncallah, ddurt d-iteddun, ad d-nebder même d acu d-temmeslay la Bible fell-as, d acu la différence gar-as akked Lqur'an, u ad tt-nsers, yeɛni, ɛilmiyen, neɣ scientifiquement, d acu yellan deg lmizan n lɛilm, anta i iṣeḥḥan, ad nẓer Linǧil d Tawrat, amek i d-mmeslayen ɣef temsalt n Adem ɛalayhi ssalam akked yemma-tneɣ Ḥewwa, d acu d-yemmeslay fell-as Lqur'an, aql-aɣ nemmeslay biḥemdillahi taɛala, ad nẓer tidet anda tella, d'après la science, amek i d-tessebgen, d acu n ttbut i d-tessebgen la science. Axi Ṛebbi d ubrid n lewqama, ur d-nni ubrid n ddama, axi Ṛebbi dunya wal axira, وما ذلك على الله بعزيز. آمين، آمين. الحمد لله رب العالمين.